A ga na ɲi nanti hakilalla ɲa ta ke be ga gemmi ke ta na dabari, basu hakilalla mundi. Mais ken na ta Alla halle di. Ken bire ŋa mundu ta ɲa no maxa. Hakati su ga na ri, ke be o ga nta kiten tu, xarun kuɲo xarun no ni tirni. I no wara kille, donc o ga n xawa golle be dabarini. Alhamdulillah, sume ke noxon di, wala ma salle ɲa ga ni, jakka ɲa ga ni, donc hiju ɲa ga ni, maxa wutu ta ɲimme ŋa, madama an ga na ɲi an ga nta kiten tu, man na ya mundu. Alla ga no daga famu. Walidhalika, an mundu te mo maxa daiman, yani, o na kusu ya ga ɲa mundu. Ke sababu da ŋa ni, a ti, ولا يصوم إلا ظاهر. Fofo nta ku sumunu sumunu, kulle ɲirunu noxon di ga nta ti sere be ga ni sankunte yi. Parce que an ga nta kiten tu, an ga li ke taxundi, a na ni Allahu tabaraka wa taala ma ken mundu ma. قال ابن سيرين، Ibn Sirin ga na ke be ko, ken ti ya, متى حصل الإنسان في حق، معنى في هذه الحق. Ke haqqe noxon di ke ga na ɲa ga na wajaba ŋa haqqe be استحق به اسم المرض. O dan kita ma ga watte toxon caba kinan kamma. Parce que sasa ke be ga ŋa, o nan keli watunte ɲa yi. Mo nan keli terana ɲa yi. Mo nan keli seri le jurunte ɲa yi. Alla nta do sumen da ŋa ni. A ti صح له الفطر. Sasa, minnen da kan da ŋa ni, yani an ke na min. Na sababu ɲa watte ɲa nan. قياسا إلى ken dampina ya dambi katin على المسافر لعلة سفر. Parce que lenjuru to ke hakere ga di dambi kati seri watunto, yani teranu ɲa yi, teranu ku be no an ga na ɲa an ga ra nta terenden do sumen da ŋa ni. An ga ra nta do sumen da ŋa ni, a daga da ŋa ni an na toxon. Ma hara ga na ɲa an ga ra wa do sumen ɲimme da ŋa ni sa. An ta tore yimme ke ɲaana ŋa, maxa madama an ga 40 do kilonu 8 ɲaana su, donc hara an ga na sume ŋa ra, hari baane nta ŋa, hara ga na ɲa ga ta tore ke ɲaana ŋa. Donc sariya du ŋa da ŋa ni yere, donc an na mini. Ke sababu da ŋa ni, قال الطرفي ابن تمام العطاري، دخلت كمل على محمد بن سيرين. A ti Muhammad bin Sirin kama في رمضان. A da ni sunkaso ɲa ni وهو يأكل. I da ni a wa yigene. Na ni Muhammad bin Sirin, yige ke. قال a ti, إنه وضعة أصبعي هذا. A ti dan gedorome ke a ni ŋa tana a wa dikini. Ke ya sababu da ŋa ni, ken toran sababu da ŋa ni. Donc, Makka ti a do sumen da ŋa ni. Watte ŋo yeti nanti, jako ma ga nan caxundo, ga na sagere ga nan kuɲa, ken bire ɲa ni, an na sume ŋa ra. Ho ho ga n cugulana. A ga ɲa mamayen banŋe ɲa yi ba, wala ma ke ŋa na ga, a ga tora kiɲana ŋa ba. Donc, a daga nda ŋa ni, an na sume ka bara, a ga ɲa na sababu na tora xote kiɲana ŋa sume ka su, an na toxono. Alla ga na sunkaso ŋa na dangi bira, ŋa ga sahan kita. Ken bire ŋa na cumen dabari. وقال الجمهور، a ti ulama nun ko gabe su ti, من العلماء إذا كان به مرض، watte ga na a ga sere be yi, يعلم، watte ke ga mamana su, أو يؤذيه، ma wa n torono, أو يخاف تماديا، mu watte ke be ga ŋa kanni ga na sumusu, a wa ɲaana sababu yi, donc na watte ke tallanjini. أو يخاف، man kana tajidu, watte ke wa jidini, أو يحدث، ma wa watti kurumba joppana nda ŋa ni, sasa جاز له الفطر, minne daga ken kamanne nda ŋa ni. Ke sababu da ŋa ni, donc o su na du korosi, o su na ke famu. Watte ga na ga ŋa, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Alla mo hota ko yonki ŋa, ga ta yonki ŋa ra ke be da ŋa ni. Jangiro ga na ga ŋa, ma ga ti ke ke sumuna hari ga na ga kanna. An ga na karanto Alla ta don, parce que Alla ma ken kanna. A ti jangiro ŋa na ga ŋa, ma ŋa tere killen kamma, donc, ma ke ga he, xaraxante ɲaana ŋa, ma nugunte ɲaana ŋa, kusunu lengiru ni. Donc, a daga nda ŋa ni, an da ŋa, an na minne dabari sunkaso ni. Xa ma xenan xanne ŋa, gella ŋa tu, ku lenjuru be ga ŋa lenjuru ke wa gilli. Terende ke an ga na sage birame. Wala ma ke ga he, sere be ga ni xaraxante lemmen ga goto, wala ma ke ga he, nugunte ncari. Sasa, alli na sinen noxon da nda ɲimme kita. Ama ga na xanne ŋa na mani dabarini, yani ku benu ga ŋa an ni tuba. Na sababu ɲa sume ke, na xore ɲa na sume na. Nka duna do maxa o teɲe. A turu yi da hadisen billa. أن رمضان، na ti sunkaso ke hayde, يأتي يوم القيامة في صورة الحسن. A wa ri giyadi, Allahu tabaraka wa taala jomme na xane, a giyan parampare, yani, a maxa kuton cire, bani su ga na ŋari, donc, bani su ga ɲaxalini, donc, a haramparo caba guda gani. A ga na ri, فيسجد بين يديه سبحانه وتعالى. A wa ri sujudi Allahu tabaraka wa taala jomme na xane. A ga na ri sujudi, فيقول، Allahu tabaraka wa taala ne ti sunkaso ke danke diyasire da ŋa ni, خذوا بيد من عرف حقك. Giri. An nan daga sere sikki tellaga. Sere ke be ga ra n pakken tu. A ga ni duna da, a ga ra ti sunkaso ɲaani. A ga ra sunkaso n pakken korosi. A ga ra n daro. A ga ra ke be ni dunu xoto inda bari. Ti salle ɲa yi ba, ma sume ɲa yi, ma saraxinde ɲa yi, ma diganciri konne ɲa yi, ma Qur'ana xaranŋe ɲa yi. Ho ga ni xeeri none sere be ga ra tu nanti sunkaso ɲaani an ga ra da bara de. Gira ni ra ga ti gitu. ويأخذ بيد من عرف حقه. Sunkaso ke, kamane ga ra dabari ke biya sire biya na giri, a na sere su kitte le ga sere ke be ga ra sunkaso n pakken korosi. ويقف بين يدي الله سبحانه وتعالى. A na sigi Alla jomme na gane. Soro ku be nuwa, i ga ra sunkaso n pakken cigindi, nden ko, a na ɲa hadisi kittulla. ويقول له الله تبارك وتعالى na ta dangani ما تريد. An na mani mundu. Sasa, an na mani mundu. ويقول, yani, sunkaso ke danke ya sire nati, يا ربي, yan kama. توجهه بتاج الوقار. Alla nda munda maxa. An na ku soro kunen ni ti killu taxen kunen ŋa, yani, killu taxen. Ni be ga ɲaana sababa ni killu tallan taxundini. An na ken kunen li menna. Allahu subhanahu wa ta'ala na mande bani فيتاج. A na ken bire ŋa ku komo siru. A na killu taxen kunen li munŋa alxiyaman kota. ويزيد على ذلك. A na yille xari na fo jini ken ŋa. Sunkaso ke danke biya sire ga ma ken ɲa da Allahu subhanahu wa ta'ala. Alla yimme fo nan cera gunda ŋa a na fo jini ken ŋa ما لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى. Alla yimme jaati ŋa hi. Sere su nta ken tu. A ga kebe jidini, a ga kebe kinni ya alxiyaman kota, ganta ti Allahu tabaraka wa ta'ala. Ka ken ɲaana kam waxati. A ɲaana waxati ya noxondi, waxati kebe sere be gelli sumen waxati. An da ŋa niye nanti ŋa sumun Allahu subhanahu wa ta'ala da ŋa ni. إيمانا واحتسابا. Yani, n cagunten ŋa Allahu tabaraka wa ta'ala. N ga da sume kebe dabari, nanti ŋa baraji ɲini Allahu tabaraka wa ta'ala. An da n tan korosi, an da n kitten korosi, an da n ɲaxen korosi. Ho ga ni Alla xose, an da toxono. Kume ga ni Alla limun ŋa, an da n ce pakken dabara ga ni. Alxiyaman kota kun kamanu ɲa hay. Alla ga sunkaso biya ke da ga dabari na ko yam param parondi. Na ta da ni an giri soro benu ga da i ke sunkaso ke hakkun cigindi. Giran gere ga tindi. Wona Allahu tabaraka wa ta'ala ɲaga, Alla ga no da xa golle ɲa kiyayi. Sunkaso mari ti du koyi. A ya wona Allahu tabaraka wa ta'ala tu. A na yille xa da no an tere no do mindi Alla mbate do du korosi. Sunkaso li men kiya. Sunkaso ke da ŋa ma du ho na be kono. Kasu kutu ga du na ke ko. La. Sunkaso ndi, i be ga harama maxa, kasu kutu kudi yo, yalla daga ndanga ni ba? La. Ken bire, a wuri yani ta, sunkaso ke tanji ken ko, tanga de du do mindi kebe, Alla mbate, yani, saraxinde, hisiri ɲange hadi, sine ke kutte noxo nda Alla ra ke ɲa munda maxa, an na ke ɲa. An na yille xadi na jigi nanti i ga da ke golle be dabari alxiyaman kota, wallahi na muson timmante ni na Alla bahe ŋa. Limaza? Parce que Alla ga ni kamane be. A di ken da bana. A da a kun ta bana. Parce que kamane be ga nanti digan xannen co. Alla ga na digame ke be ko, Alla nti digan xannen co. Adamaren muɲana honko na lenki, fumbani na bogadi. Kamane na sere ɲamari nan tandangana, an na tanji ke kota summi ke Allahu tabaraka wa taala dangani. An na ɲa إيمانا واحتسابا. An cagunte ni ke Alla yi, na barajen jigi nan tawi ke Alla noxun ŋa. A ko sengan ho hon dambe, yani an da ken toxono ŋa. Kebe ga na Alla limu ma an da ken dabari. Alxiyaman kota an na yille su. Ok, ken dan gare de, parce que an ni almani ma de, an na tere na misali daro. Idan ke sababu da ŋa, donc an mundu te ŋa maxa, an na ku gollu su dabari, an na ku dabari Allahu tabaraka wa taala dangane, an ke na so ga muso palle. Kera ta sahana. Kera ta sahana. Idan, kera sima almani. Tabarakallah. Allah na jumare ko da ŋa. Allah ko da ŋa batulla. Allah na ya ko da ŋa. Allah ko su mu ya rabbi, Allah ko so muso palle. Subhanallah, bi barkin sallallahu alaihi wa sallam.